So beth job chdi o law? Job fi ydy dwi'n gweithio'r cymorth ieuenctid yn ardal Blaena Ffestiniog a Bala. Dwi'n gweithio yn y cymuned ac yn yr ysgol. A beth ti'n neud? Yn yr ysgol? Ia, ac yn y cymuned. Yn yr ysgol dwi'n gweithio efo grwpiau gwahanol. Dwi efo grŵp Gwobr Dŷ Caeredin ac dwi yn gweithio ar prosiectau gwahanol efo pobl yn yr ysgol, ond dwi hefyd yn y cymuned yn gwneud prosiectau tu allan i'r ysgol. Da chi'ch dau yn rhan o'n efo, un o'n nhw'n dydach. Yr un criw Ffestiniog ni, sydd yn criw bobl ifanc eisiau helpu'r cymuned a roed yn ôl i'r cymuned. Dwi hefyd yn gwneud pethau ffitrwydd ac gwneud prosiectau yn ardaloedd tu allan i Blaena fel Llan Ffestiniog a Traws. Be da chi'n neud yn Bala? Yn Bala, dwi yn dechrau gwneud pethau gwahanol. Dwi'n bach ar ei ôl i'n Bala, dwi'n meddwl dwi wedi gwneud mwy yn Blaena ar y funud, ond dwi'n dechrau gwneud pethau tebyg o'n yn Bala, dechrau mynd i fewn i'r ysgol, i wneud prosiectau union yn y peth dwi'n gwneud y fama, ond yn wahanol hefyd, a wedyn rhan y peth yn y cymuned. Wedyn, mae gennym ni, yn yr job yma, mae gennym ni rei pethau da ni'n gallu cynnig i pobl ifanc, a un o'n nhw ydy trip. A ar y funud oherwydd bod criw o bobl ifanc Ffestiniog ni wedi bod mor brysur yn trefnu taith gerdded ac yn dda wan yn paratoi at y ffair Nadolig, da ni yn trefnu trip i Orthin Towers i Gwynedd i gyd ac mae unigolion o Ffestiniog ni efo'r dewis i ddod ar hwnnw. Diolch. Be ydy dy job yn ysgol o mewn? Job fi yn ysgol mewn, swydd, teitl fi ydy swyddog cynwysiad. Fatha ydych chi'n clywed o'r teitl, mae hynna yn golygu bod fi'n cynnwys pawb, bod pawb yn yr ysgol yn cael ei cynnwys yn bob dim. A hefyd bod fi ar gael i bob ac yma i bob trwy'r adag. Mae hynna'n gallu golygu bod fi'n delio fo problema fygiad o ddydd, bod fi'n delio fo problema esgyn plant yn y cartra, yn y gymuned, gyda'i ffrindiau, gyda thrawon. Dwi yma i'w wrando nhw ac eisiau delio fo'r broblem. Dwi hefyd efo tîm o gymarthyddion sy'n gweithio efo fi, sydd yn ffantastig. Maen nhw'n gweithio efo plant sydd gen datganiadau a ar y degau plant sydd angen ychydig bach o'r extra help na yn ystod yr wsos i gael hynna'n trwad neu fedru ymddwyn yn briodol mewn gwers. Dwi hefyd yn mynd i llawer o gyfarfodydd trwy'r wsos. Mae hyn yn medru bod efo'r heddlu, efo gwasanaethau cymdeithasol neu gyda nifer o asiantaethau gwahanol. Dibynnu be di'r galw ar y diwrnod ac yn wythnosol. Be ydy dy job yn ysgol o mewn? Job fi yn ysgol mewn, swydd, teitl fi ydy swyddog cynwysiad. Fatha ydych chi'n clywed o'r teitl, mae hynna yn golygu bod fi'n cynnwys pawb, bod pawb yn yr ysgol yn cael ei cynnwys yn bob dim. A hefyd bod fi ar gael i bob ac yma i bob trwy'r adag. Mae hynna'n gallu golygu bod fi'n delio fo problemau fygiad o ddydd i ddydd, bod fi'n delio fo problemau esgyn plant yn y cartra, yn y gymuned, gyda'i ffrindiau, gyda thrawon. Dwi yma i'w wrando nhw ac eisiau delio fo'r broblem. Dwi hefyd efo tîm o gymarthyddion sy'n gweithio efo fi, sydd yn ffantastig. Maen nhw'n gweithio efo plant sydd gen datganiadau a ar y degau plant. So, Daniel, pryd ar chdi cychwyn yn ysgol o mewn? Wel, mae hwnna'n gwestiwn diddorol, Glan, achos dwi wedi bod yn dod i ysgol Meilwyn ers 2014. I ddechrau ffwrdd, o'n i'n gweithio efo'r gwasanaethau cymdeithasol, lle o'n i'n gweithio gyda teulu yn yr ardal a lafachgan yn ysgol Meilwyn ar y pryd. So, dwi'n abod staff ysgol Meilwyn ers dipyn. Nes i wedyn symud i swydd yn yr adran addysg, lle o'n i'n dod fewn i ysgol Meilwyn 2 waith yr wsos. A dyna sydd nath y cysylltiad gyda ysgol Meilwyn ddechrau, as nes i ddisgyn mewn cariad o'r lle fod yn hollol onast. Ar ôl blwyddyn o weithio yn y swydd yn yr adran addysg, ges i gynnig swydd, gymys lec a Mrs Moss, i ddod yma i weithio llawn amser. A dwi heb sbio ôl ys hynny, dwi wrth y modd yma. A dwi yma llawn amser ers 2016. So, Daniel Bell, be ydy dy hoff darn o'r swydd? Wel, Dylan Jones, mae rai fi fod yn onest, yr hoff darn o'r swydd ydy gweld plant cyrraedd pennu taith yn
ysgol Moelwyn pan nhw'n gorffan yn blwyddyn ar 10. Mae plant yn dod yma o blwyddyn 6 neu o ysgol arall, o ardal arall, gyda lot o broblemau yn eu cefndiroedd, pethau sy'n digwydd iddyn nhw yn y gorffennol, pethau sy'n digwydd iddyn nhw yn y presennol, a mae mor braf gweld nhw'n cadal efo gwen ar y gwynab pan nhw'n gorffan yn blwyddyn ar 10, ac yn gwybod bod fi wedi bod yn rhan o'r rheswm maen nhw'n llwyddo pan nhw'n gadael yn 16. Mae hynna'n rei buzz i fi, i fod yn hollol onast. A o ddydd i ddydd, holl dan o'r swydd ydy gweld bod fi'n medru gwneud gwahaniaeth. Os o rwy'n yn dod yma efo problem, gweld bod fi'n medru gwneud gwen ar y gwynebau nhw, bod fi'n medru tynnu'r pwysau o dda ar eu sgwydda nhw. A bod yma ydyn nhw, a maen nhw'n gwybod bod fi yma, a mae plant yn trystio fi. Dwi'n teimlo bod y plant yn trystio fi, a mae hynna'n mynd â ni yn bell. So, Daniel Bell, ti'n greu lot efo plant, ti'n efo plant dy hun? Wel, mae hwnna'n gwestiwn diddorol iawn. Mae gen i fi 2 o hogia bach. Un yn 2, yr enw Gito, a mae Caio yn 4 oed. Gito yn ogyn da, fatha'i fam, mae o ddigon hawdd i ddylio fo, mae'n ogyn bach distaw, digon o sioe. Caio Rhys ar y llaw arall. Mab i dad, mae'n wirion bost, dyma'n stopio siarad, dyma'n stopio dringo pethau, dyma'n stopio rhedeg o gwmpas da ffwl. A mae'n atgoffa fi o fi yn mengach. Dwi yn ama'n gry pa bynnag ysgol mae Caio mynd i fynd i yn ysgol uwchradd. Mae'n mynd i ddod ar draws problema ar ei ffordd, a dwi'n gobeithio bod yna rhywun fatha fi yn yr ysgol yna i fod yn gefn iddo fo. Diolch. So, Daniel Bell, ti'n greu lot efo plant, ti'n efo plant dy hun? Wel, mae hwnna'n gwestiwn diddorol iawn. Mae gen i fi 2 o hogia bach. Un yn 2, yr enw Gito, a mae Caio yn 4 oed. Gito yn ogyn da, fatha'i fam, mae o ddigon hawdd i ddylio fo, mae'n ogyn bach distaw, digon o sioe. Caio Rhys ar y llaw arall. Mab i dad, mae'n wirion bost, dyma'n stopio siarad, dyma'n stopio dringo pethau, dyma'n stopio rhedeg o gwmpas da ffwl. A mae'n atgoffa fi o fi yn mengach. Dwi yn ama'n gry pa bynnag ysgol mae Caio mynd i fynd i yn ysgol uwchradd. Mae'n mynd i ddod ar draws problema ar ei ffordd, a dwi'n gobeithio bod yna rhywun fatha fi yn yr ysgol yna i fod yn gefn iddo fo.